Sæll okkur. Góðan daginn. Hvað séu þið gott? Bara góð. Hvernig leggst dagur nýðin? Hann leggst bara mjög vel í mig. Allt klátt hjá þér og? Já, við heldum það. Allt þitt gott? Já, á að vera svolítið. Svo er okkur maður líka? Já, er hann það ekki alltaf. Og hérna, takk þetta með trompi og þetta á titilið. Það náttúrulega ekki í mínum höndum titillinn alveg, en þú veist, það bara klálaust að vinna í dag. Það náttúrulega, við fórum aldrei með annaði hugan að vinna, en þú veist, yngur það náttúrulega svolítið að klikka ef að ég á að vera Íslandsmeistari, en það getur svo sem allt gerst. Það getur allt gerst, já. Við erum svona þrír sem getum orðið Íslandsmeistari, ég held ég Skúli og hann hérna í gólfur, en þú veist, ef að Skúli verið Íslandsmeistari, yngur og þetta út alveg á blaði og ég að vera í sjönda setið eitthvað, þannig að kannski lítil pipi honum hjá honum. Það er ekki mikla líkur, það er alltaf miðið möguleiki. Já, yngur metur svolítið hendinni, en ég meina að maður sá Akranes í fyrra, þá voru ég með hlut í hendinni og það klúraðist, þannig að... Herru, bara gangið þér vel. Takk fyrir. Thank you.
þetta akkurat málið. Menn verða að hugsa út fyrir boxið. Og eins og ég var að segja áðan, það vandur það að fyrir niðurstöði að okkur áhorfendum skemmt. Sæll Haukur. Hæ. Hvernig gekk þér í dag? Í fimmta sæti held ég eitthvað. Ég svona reyndi síðustu braut, bara Já. Upp á sjó fyrir fólk, skilurðu. Já. Það verður að gera eitthvað fyrir fólki líf. Gemdur eitthvað? Nei. Nú býtum þóldið þetta alveg? Já. Þú veitir fimmta sæti? Já. Hvað, veistu hvað staðan var fyrir þessa braut? Þriðja. Þriðja? Það skipti engu máli fyrir þig? Nei, mér, þú veist, Ingo var orðinn Íslandsmeistari. Já. Þú veist, þá reynir maður bara að gera eitthvað svona. Bara gaman. Já. Herri, takk fyrir. Takk fyrir.